Suara efek itu namanya apa kak? Aku cari nggak ada. Ternyata masih ada aja ya yang belum tahu. Sini aku kasih tahu rekomendasi gudangnya sound effect gratis. Bismillah, let's go. Jadi nama websitenya itu adalah myinstant.com. Di sini bener-bener komplit banget sound effectnya. Tinggal kamu cari aja dari yang kocak sampai suara pun ada. Tapi kalau kamu lagi ngalamin darah tinggi, diabetes, kolesterol, cobain deh bawang hitam dari Amar Black Garlic. Rasanya itu manis, asem, dan gak pahit. Buat kamu yang mau coba bawang hitam ini, ketik nanti ku kirim linknya di DM. Barakallahu fikum.